פיין, אונז האלט מיר דא יהושע פרק ח'. so, ווי האלט מען אין די מעשה? געווען אין יריחו, אין א גרויסע מלחמה, ס'איז געווען א חרם, מ'איז געגאנגען פון דארט קיין עי, מרגלים האבן געזאגט אז ס'איז גארנישט, א piece of cake, און וואס איז געשען? ס'איז געגאנגען די עולם, 3000 מענטשן, זיי האבן געדארפט retreat ן, ס'איז געפאלן 36 מענטשן, כשלושה, בערך 36 מענטשן זענען געפאלן, און ס'איז געווען א גרויסע פראבלעם, לכאורה נישט געהאט קיין השגחה אויף די army, יהושע מיט די זקנים מאכן ממש זיי זיי רייסן די קליידער, ס'איז צרות ווי א בארג, און פיין, מ'איז מגלה די ענין פון עכן, פיין. ויאמר ה' ליהושע, so יעצט דארף מען זיך ווייטער נעמען צו עי, so יעצט אז מ'האט care גענומען פון דעם, די אייבערשטער האט געזאגט אז בעצם די אייבערשטער איז ווייטער מיט זיי, די השגחה פרטית איז דא, און מ'דארף נאר אוועקנעמען די חרם, און finished, מ'האט פארברענט עכן, סקילה, שריפה, פיין. יעצט איז אזוי. ויאמר ה' אל יהושע אל תירא ואל תחת. האב נישט קיין מורא. פארוואס דארף מען אים זאגן נישט מורא צו האבן? ווייל ער האט יעצט געהאט א גרויסע downfall און ס'איז יעצט געווען בעצם א עס איז געווען א retreat, איז די momentum איז געפאלן, איז פארקערט דארף ער חיזוק יעצט, אל תירא, אזוי ווי אין אנהייב האט מען אים געזאגט אל תירא ואל תחת, זאגט ער אים נאכאמאל אל תירא ואל תחת, קח עמך את כל עם המלחמה, יעצט זיי נישט מזלזל אין די עי, נעם די גאנצע עולם, נעם די גאנצע עם המלחמה וקום עלה העי, ראה נתתי בידך את מלך העי ואת עמו ואת עירו ואת ארצו. און ועשית לעי למלכה כאשר עשית ליריחו למלכה, רק שלל בהמתו תבוזו לכם, שים ל, פיין, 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 צופיל information. פיין, לאמיר אנהייבן פון אנהייב. די זאך איז זאגט ער, גיי ארויף צו די עי, עלה, גיי ארויף צו עי, מ'וועט שוין זען דאס, ראה נתתי בידך, איך האב דאס געגעבן אין דיין האנט, גאנץ ארץ ישראל בעצם, כל מקום אשר תלך כף רגלכם לכם יהיה, און ממילא גיי, און איך האב דיך געגעבן את מלך העי ואת עמו ואת עירו ואת ארצו. וואס זאלסטו טון? ועשית לעי למלכה כאשר עשית ליריחו למלכה. by the way, ס'איז א common theme, אז אונז האבן ווען אונז האבן געזען אין יריחו האבן מיר נישט געזען די מלך גארנישט. אבער הוברר הדבר למפרע אז מ'האט געהארגעט די קעניג פון יריחו, ווייל שטייט, ער זאגט דא עשה לעי למלכה כאשר עשית ליריחו למלכה. פיין. נאר וואס איז די חילוק? רק שלל בהמתו תבוזו לכם. נאר דא זאל מען יא נעמען די שלל, דא זאל מען דווקא נעמען שלל, ווייל בעצם די אייבערשטער זאל נעמען שלל, און מען גייט ארץ ישראל, ס'קומט זיך מען זאל נעמען שלל, יעצט אנהייב האט מען געמאכט א חרם, ביכורים, קודש לשם, חלה תרימו, מורא'דיג הייליג, יעצט אבער, יעצט פארקערט זאל מען דווקא נעמען די די שלל תבוזו לכם, און מען זאל הרג'נען דעם גאנצן עולם, און די אייבערשטער זאגט אים יעצט אבער ער זאל טון ווי אזוי ער זאל עס טון, שים לך עורב לעיר מאחריה, איז דא זייער אינטערעסאנט. איך וויל argue ען בעצם אז דער ויאמר השם למשל איז דורך ווייטער דער שר צבא השם, פארוואס נישט? געשמאקע זאך אזוי צו זאגן. אבער דא איז אזוי, מען דארף פארשטיין דא ווי מען איז. יריחו איז די איז די טיר אריין קיין ארץ ישראל. יריחו איז ממש לעבן, הארט לעבן די ירדן, ס'איז ממש גלייך לעבן די ירדן. ס'איז גיין צו פיס נעמט אין א האלבע טאג קען מען גיין. ס'איז גלייך לעבן די ירדן. ווייניגער אפילו, פאר שעה. יעצט. ארץ ישראל באשטייט, מיר געזען לעצטע וואך אין די פרשה, עלו זה בנגב ועליתם את ההר, ההר מיט די ה' הידיעה, יעצט ארץ ישראל באשטייט פון פון בעצם פינף pieces, יא, פינף קען מען זאגן פינף provinces, provinces איז אפשר נישט די ריכטיגע לשון, ס'איז דא פינף regions אין ארץ ישראל, און יעדע איינס איז geographically מיוחד, so דו האסט אזוי, דו האסט האסט די שפלה, האסט די גאנצע לעבן די ים, האסט לעבן די ים, לעבן די, יא די all the way אין די west, האסטו די ים סוף, איז נישט די ים סוף, I'm sorry, די ים הגדול, די Mediterranean, איז די גאנצע Mediterranean האסטו דארט די שפלה, so ס'איז basically sea level, right? so די sea level וואס גייט פון פון ראש הנקרה ביז עזה, יא? יא. so דארט דאס גייט, דאס איז שפלה, so דאס איז sea level basically. נאכדעם האסטו די הר, די הר איז די גאנצע central ארץ ישראל, די גאנצע מיטן פון ארץ ישראל איז די הר, דאס איז די שישים, יא? די הר איז גייט פון ביז, לאמיר זאגן די הר, די הר גייט all the way ארויף, און דאס איז די גאנצע central ארץ ישראל, ס'איז א mountain, mountainous region, די גאנצע מיטן פון ארץ ישראל, ס'איז הויכע בערג, שומרון, יא דו גייסט אין דזשענין, און יא, פון all the way, פון דארט בערך אין די north, ווייל נאכדעם הייבט זיך אן די גליל התחתון, נאכדעם איז דא גליל העליון. ס'איז דא די גליל, דאס איז אויבן, נעבן די כנרת, ארום און ארום, יא די גליל, האסט די גליל דא, די שפלה דא לעבן די לעבן די ים, די מיטן איז די הר, וואס דאס איז פון דזשענין, ירושלים, די גאנצע שומרון, די גאנצע זאך אינדערמיטן. און נאכדעם האסטו די האסט די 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 נגב און די ערבה. יא. so דאס איז עס. so דאס איז, קוק דא. so דאס, דאס איז, so איז אזוי. דא קומט מען אריין, דאס איז בעצם, דאס איז די בקעה, יא. so די בקעה איז בקעת יריחו, די גאנצע, דאס איז א valley, כשמו כן הוא, ס'איז ממש די די בקעת הירדן. so דא האסטו, so דאס איז א, דאס איז א טאל אריין. נאכדעם וואס גייסטו ארויף, דאס איז די הר, די הר איז די גאנצע מיטן פון ארץ ישראל, דא איז, דא איז גליל. so האסטו גליל, יהודה איז, יהודה איז דא, אבער דאס איז די הר, דאס איז די שפלה, און דאס איז די נגב. יא? יעצט, כלל ישראל איז אריינגעקומען דא. okay? אונז זעמיר דא. אונז זעמיר ביי יריחו. ווען מען גייט ארויף אין די הר, דא איז ווי די problems הייבן זיך אן. די יריחו איז, יריחו בעצם איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין threat על כל פנים פאר anyone וואס וואוינט זיכער נישט דא און אפילו דא, ווייל יריחו, דארפסט פארשטיין, anyone וואס איז אויף די בארג האט די בענע, האט האט די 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 בעסערע position, right? האט די מעלה פון זיין אויפן בארג. די advantage, האט די advantage point. יעצט, דא איז יריחו איז גלייך דא. איי אבער, איי, ווי איז איי? so אזוי, יריחו איז דא. יא, so יריחו איז דא. מען גייט ארויף גיין קיין איי, איי איז דא בערך, איי איז אויף די הר. so מען גייט ארויף אויף די בארג. okay, so מען גייט west, א שטיקעלע north west. okay, so מען גייט ארויף north west. יעצט איז אזוי. so וואס מען גייט טון איז אזוי. so ערשטנס ווען מען גייט ארויף אויפן בארג איז איז דאס איז א דאס איז א ערענסטע דאס איז סאך א ערענסטערע מלחמה ווי די מלחמה אין יריחו, דאס איז number one. number two איז אז די און by the way וועגן דעם גייען מיר זעהן אז ס'גייט אנהייבן ווערן allegiances, דאס איז א זאך וואס מ'גייט אנהייבן זעהן פון יעצט, אז די אלע חברה אין די געגענט גייען אנהייבן ווערן באזארגט, יעצט יעצט זיי ווייסן אז ס'איז דארט אין יריחו אין גלגל אין בקעת הירדן איז דא דארט מענטשעלעך, אבער דערווייל האט עס נאכנישט מיט זיי, ס'איז נאכנישט עפעס וואס זיי דארפן זיך זארגן יעצט at this point, און דעמאלטס ווען מ'גייט ארויף קיין איי דאס איז אסאך מער serious. so וואס די אייבערשטער זאגט אים איז זאל מאכן א מערב, א מערב איז א ambush, so די טאקטיק וואס די אייבערשטער זאגט אים איז א טאקטיק וואס איז ממש די oldest trick אין די book, און די steppe people זענען מיוחד פארן נוצן די פארן נוצן די trick אויף horseback, דאס איז געווען זייער די retreat, יא די retreat איז די easiest trap, ווייל די trick ארבעט, און די פסוק גייט עס שיין אויסרעדן, די trick ארבעט אזוי, אז דו גייסט attack ן, און יענער ווארפט צוריק, so יענער האט א advantage, יענער האט א whatever advantage point, יענער האט א, יענער איז אין א שטאט, יענער איז אויף א בארג, whatever איז, איז וואס דו טוסט איז אז דו retreat סט, דו retreat סט איז יענער convinced אז דו האסט פארלוירן, וואס געשעט לויפט ער דיך נאך, יא, ווייל ער האט דאך זיין שונא, זיין שונא איז, איז לויפט מען אים נאך, און מען לויפט און מען לויפט און מען לויפט, to a point ווי דו דרייסט דיך ארום און יענער surrounded, אדער כמובן האסט יענעם ארויסגענומען פון זיין פון זיין banner, whatever. so דאס איז א trick וואס וואס שפעטערע שפעטעריגע מלחמות גייט גייט מען זייער זייער שטארק זען. איך ווייס נישט צו ס'איז דא א historical record פאר די point אז איינער האט עס געטון, כ'זאג נישט א יא א נישט, כ'ווייס נישט, אבער דאס איז זיכער זיכער זייער א פריערדיגע מקור פאר די מהלך. so, פשוט אויסרעדן וואס מען גייט דא טון. וואס מען גייט דא טון איז אזוי. so, וואס די אייבערשטער האט אים געזאגט ער זאל מאכן א מערב. so, וואס דער מערב גייט טון איז, ער גייט לייגן דעם, so די opening פון די שטאט איז לכאורה אויף צפון זייט. און די שטאט עפנט זיך צו די north. פיין. די שטאט עפנט זיך, איך מיין צו די north, אזוי איז אויסגעקומען, האב איך געזען די פסוקים פריער. so וואס ער גייט טון איז, יהושע, ער גייט לייגן די force, די מערב גייט ער לייגן אין די west פון די שטאט, so דאס איז נאך מער, כלל ישראל איז יעצט אין דרום, זיי גייען גיין, לאמיר זאגן אינמיטן נאכט, שטילערהייט, under the cover of night, זיי גייען זיך, זיי גייען זיך שמוגלען צו די west פון, צו די west, מען קען אפילו זאגן די south west, דארף מען זאגן, צו south west פון. פון איי. פארוואס דארפן זיי זיין אין די south west? מ'וועט באלד זען. ווייל ס'גייט ארויסקומען נאך א force וואס איז פון א אנדערע שטאט וואס האט זיי נישט באמערקט. so לכאורה זענען זיי south west פון איי איז דא א א קאווער איז דא דארט איז דא דארט די מערב. so וואס יהושע גייט טון איז, יהושע גייט קומען צו איי, ער גייט attack ן איי פון די front. so מ'וועט זען דורכאויס די פסוקים, איך וויל פשוט דאס ווייל מ'דארף, so וואס יהושע גייט טון איז אזוי. יהושע set up camp אויף א בארג קעגן איי. Okay? So קעגן איי איז דא א בארג, ס'איז דא א valley אינצווישן, און נאכדעם איז דא איי. So וואס ער גייט טון איז, די מענטשן אין איי שטייען אויף, זיי זעען א קעמפ קעגן זייער שטאט. ס'איז דא, ס'איז דא פיל מיט בערג און טאלן, דאס זאג איך, דאס איז צו, יא ס'איז דא, אונז ווייסן נישט, ס'איז דא א מחלוקת הפוסקים פונקטליך וועלכע valley מען רעדט פון, אבער ס'איז, ווייל איי איז אויך נישט קלאר ווי איי איז, ס'איז נישט דא קיין קלארע location. יעצט האבן זיי געטראפן, עפעס צען יאר צוריק, וואס זיי מיינען אז ס'איז איי, בקיצור. יא, איז יעצט, so וואס זיי האבן געטון איז אזוי. זיי האבן, so זיי האבן געמאכט אזוי. So יהושע האט גע set up camp קעגן איבער איי. So וואס וואס ער האט די מעלה דארט איז אז ער האט א געוויסע vantage point, ווייל ער איז נישט ער איז נישט אין די עמק, right? So ער איז אין די בארג קעגן איבער איי, און דארט איז ער set up. So וואס ער גייט טון איז אז ער גייט אריין אין די עמק, די רגע ער גייט אריין אין די עמק פארלירט ער די vantage point, וואס געשעט איז איי זעט אז ער איז ארויס פון זיין דאס און ער איז אין די מורד, right? אזוי ווי לעצטע מאל זענען זיי געפאלן אין די מורד, און אויף די בארג אראפ, די בארג אראפ האב איך א מורא'דיגע advantage, קומט ארויס די גאנצע עולם פון די שטאט, די עולם פון די שטאט גייט אראפ פרובירט צו fight ן יהושע אין די מורד, יהושע sneak ט גלייך צוריק ארויף צו זיין vantage point ווי ער האט דארט, און יעצט איז איי trapped אין די מורד, יהושע דרייט זיך ארום, די מערב גייט אריין, און אזוי, דאס איז די מהלך, so פשוט, לאמיר עס יעצט זען אין די פסוקים. יעצט, איך מיין אז ס'איז זייער חשוב די ענין, ווייל דאס איז די ערשטע מלחמה וואס יהושע פירט בדרך הטבע. כלל ישראל איז געווען אין די situation. אה, די מצרים. וואס? אריין trap ן א מענטש אין א situation. יא, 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 אין הכי נמי. פיין, so יעצט וואס איז געשען דא איז אזוי. יעצט איז, ניין דאס איז די ערשטע מלחמה וואס יהושע fight. די לעצטע מלחמה האט יהושע גארנישט געטון, נישט יהושע נישט כלל ישראל, זיי האבן גארנישט געטון. די מלחמה איז בעצם, דאס קענסטו פארשטיין אויך די חלישת הדעת פון יהושע, גלייך, ווייל דאס איז געווען זיין ערשטע task, און זיין ערשטע task האט ער פארלוירן, ווייל יריחו האט ער גארנישט געטון, יריחו האט ער, איז ער ממש געווען inactive, ער איז געווען passive, ער האט געטון דאס וואס דער שר צבא השם האט אים געזאגט, און בעצם די ארון און די שר צבא השם האבן געפירט די מלחמה. דא, דאס איז די ערשטע מלחמה וואס ער דארף יא פירן, און דא איז ער געפאלן, וועגן דעם די מאראל האט אזוי געטראסקעט. יעצט זאגט אים דער אייבערשטער אל תירא ואל תחת, און די מלחמה גייט ער פירן אויף א מורא'דיגע טבעיות'דיגע אופן, דאס איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, פארקערט, היות דאס איז די ערשטע מלחמה וואס דו גייסט פירן, איז קען זיין, דא געווען מרגלים, איז פריער איז אויך געווען מרגלים, אבער איך זאג די שטאט, די totality ווי אזוי די שטאט האט זיך למעשה איבערגענומען איז א מורא'דיגע דרך הטבע, עס איז א אינטערעסאנטע זאך, כאילו די הנהגה איז געווען הנהגה פון טבע. פיין, שים לך עורב לעיר מאחוריה, פון אונטער די שטאט. וואס מיינט אונטער די שטאט? ווי איז אונטן פון א שטאט? איז סתם וויכטיג צו וויסן אז אין לשון קודש אונטן איז מערב. פארוואס? ווייל קדם איז מזרח. אויב קדם איז מזרח, יא, איז אויב קדם איז מזרח, איז סתם אזוי, בכלל, אין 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 לשון קודש, די די אונזערע maps זענען אייביג north צו די north star, right? אין לשון קודש איז אייביג די front צו מזרח, וועגן דעם וויאזוי הייסט דרום? ניין, ים איז מערב. ס'הייסט אדער נגב אדער תימנו. פארוואס הייסט עס תימנו? ווייל ימין. יא, ס'הייסט תימנו אלס ימין. ימין תימן אין אין לשון קודש כידוע כנל שם שם מיינט נישט ימן. עס איז תימן איז ארץ אדום הייסט תימן. און ווען ס'שטייט די אייבערשטער קומט פון תימן מיינט ער קומט פון דא. קומט פון אדום. דאס איז תימן. נישט נישט דא, יא? יא, פארן איז די מדבר אונטער דעם. אבער יא, פארן איז אויך דא. ווי איז פארן? פארן איז דא. איז הר פארן. דאס איז דאס איז מדבר פארן. בקיצור, איז תימן איז איז ארץ שעיר איז תימן. נישט דער וואס די תימן'ע, נישט דא קיין איין מענטש אין די וועלט בעצם וואס רופט יעמען. די איינציגסטע וואס רופן יעמען מיט א ת' איז די Israelis, די ארץ ישראל'דיגע, ווייל אונז האבן א לאנד וואס הייסט תימן, עס איז דא א לאנד וואס הייסט יאמאן, א גזירה שווה, די אראבער איז די רופן עס נישט מער, קיינער רופט עס נישט אזוי, נאר אונז. על כל פנים, אבער so, יא די face מזרח, קדם, אויב קדם איז מזרח, איז אחור איז מערב, און און רעכטס איז איז דא איז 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 דרום. פיין. יעצט איז אונטער די שטאט, וואס הייסט אונטער די שטאט? אויף די מערב זייט צו די שטאט, וואס איז נאך ווייטער ווי די מחנה ישראל איז יעצט, דאס איז נאך ווייטער, ס'איז אונטער די שטאט, איז דארט צו מערב גייט מען לייגט די עורב, okay, ויקם יהושע וכל העם המלחמה לעלות העי, און מען גייט גיין צו עי, ויבחר יהושע שלושים אלף איש גיבורי החיל וישלחם לילה, גענומען דרייסיג טויזנט מענטשן, דרייסיג טויזנט מענטשן איז בערך, די גמרא זאגט אז ס'איז האלב פון די army, האלב פון די force, so די general army וואס ער האט בוחר געווען, די כל עם המלחמה וואס ער האט בוחר געווען, מיינט נישט כל עם המלחמה, ס'מיינט א גרויסע force, גרויס גענוג, וואס איז, חזל זאגן ס'איז זעכציג טויזנט מענטשן מיין איך, און האלב דערפון האט ער געשיקט צו די מערב. מערב און מערב, מיט א עין און מיט אלף. פיין. ויצו אותם לאמר, ראו, אתם אורבים לעיר מאחרי העיר, אל תרחיקו מן העיר מאוד, גייטס נישט צו ווייט, והייתם כולכם נכונים, יעצט דארף זיין גרייט פאר די סיגנאל, ווייל מ'גייט דא מאכן א סיגנאל, מ'וועט שפעטער זען וואס די סיגנאל איז, יהושע זאגט נישט דא וואס די סיגנאל איז, ס'איז סתם א אינטערעסאנטע זאך, ס'איז נאך איינע פון די details וואס מ'געפינט אויס שפעטער, אזוי ווי דא האט מען אויסגעפונען מ'האט געהארגעט מלך יריחו, קען מען באלד אויסגעפינען וואס די סיגנאל איז, מ'דארף פארקערט, ס'איז דא א puzzle, מ'דארף צולייגן, מ'דארף צוזאמלייגן אליין, ואני וכל העם אשר איתי, נקרב אל העיר, אונז וועלן מיר גייען approach ן די שטאט, והיה כי יצאו לקראתנו כאשר בראשונה, איז ווען זיי וועלן קומען קעגן אונז אזוי ווי זיי האבן געטון לעצטן מאל ווען מ'איז געפאלן, און זיי זענען זיך by the way אויכעט זייער confident ווייל אונז זעמיר געפאלן לעצטע מאל, so אונז גיימיר טון די זעלבע זאך, און אונז זאל מיר זיין אויף די זעלבע פלאץ, זאל מיר זיין אין די מורד, אונז זאל מיר זיין אונטער די בארג און אונז גיימיר זאגן כבראשונה וואס ונסנו לפניהם, גייען אונז זיך אוועקדרייען אונז זאל מיר אנהייבן אוועקלויפן פון זיי, ויצאו אחרינו עד התקנו אותם מן העיר, און אונז גיימיר אוועקגיין, אונז גיימיר אנטלויפן, און זיי זיי גייען אונז נאכגיין ביז אונז גיימיר זיי ארויסרייסן פון די שטאט, יא התקנו מלשון מנתק זיין, יא. מן העיר, כי יאמרו, נסום לפנינו כאשר בראשונה, ונסנו לפניהם. ואתם, דעמאלטס ווען עטץ וועט זען אז אונז האבן מצליח געווען צו אנטלויפן צו די point אז אונז האבן זיי אינגאנצן ארויסגענומען פון די שטאט, דעמאלטס ואתם תקומו מהעורב, וועט עטץ ארויסקומען פון ענקער hiding spot, והורשתם את העיר, עטץ וועט ירש'ן די שטאט ונתנה השם אלקיכם בידכם. און דער אייבערשטער וועט ענק געבן די שטאט, און אונז זעמיר בטוח, ווייל דער אייבערשטער האט מיך געזאגט אז אונז גיימיר געווינען די מלחמה, so עס איז נישט קיין ספק בכלל, עטץ וועטס גיין און עטץ וועטס איבערנעמען דעם שטאט, והיה כי תפסכם את העיר, איז זאג איך עטץ יעצט אז תציתו את העיר באש, כדבר השם תעשו, הריצו והסיעו אתכם. איז גייטס אריין אין די שטאט, sack ט די שטאט, פארברענט די גאנצע שטאט אין פייער, אזוי האט די אייבערשטער געהייסן אזוי וועט זיין, ס'וועט זיין גוט. וישלחם יהושע וואס? איך ווייס. קען זיין דארט טאקע, יא, גערעכט. יא, זייער שיין. פיין, okay, שלום. יא, מ'וועט שוין זען. לאמיר זען, לאמיר זען וואס גייט געשען. וישלחם יהושע וילכו אל המערב, וישבו בין בית אל ובין העי מים לעי. okay, ווי איז בית אל? בית אל איז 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 נאך מער north, so זיי. ניין, איך האב פריער געזאגט אז זיי זענען געווען אין south west פון פון איי, מען מוז זאגן זיי זענען געווען south west, מען מוז נישט זאגן זיי זענען south west, so זיי זענען געווען west, לאמיר זאגן ממש west צו איי, ווייל די פראבלעם איז בית אל איז גלייך לעבן איי to the north, יא? ווי שטייט דארט אין די פסוק בית אל מים והעי מקדם? right? so בית אל איז אביסל מער west, west north פון, יא north west פון איי, so די פראבלעם איז, כ'וועל זאגן וואס איך מוטשע זיך דא, די מוטשעריי איז נישט מיינס, ס'איז א זאך וואס מ'דארף plain אויס figure ן, ווייל באלד גייט שטיין אז די מענטשן פון בית אל זענען ארויסגעקומען, די מענטשן פון בית אל זענען ארויסגעקומען און זיי האבן נישט געפעסט די עורב, so ס'דארף זיין אז די מענטשן זענען געקומען פון בית אל וואס זענען געקומען גראד south, קיצור זיי האבן געדארפט זיין אין א געוויסע hiding spot, מ'דארף דא טרעפן עפעס א קליינע valley ווי זיי האבן זיך געקענט דארט באהאלטן, north און north צו, נישט north, I'm sorry, west פון, west פון איי, וואס וואלט נישט, וואס איינער וואס קומט אין בית אל וואלט נישט אריינגעבאמפט אין זיי. okay. וילכו אל המערב וישבו בין בית אל ובין העי מים לעי, וילן יהושע בלילה ההוא בתוך העם. so יהושע גענעכטיגט יענע נאכט, so דאס איז די ערשטע נאכט, ווייל די מלחמה גייט נישט זיין מארגן, די מלחמה איז איבערמארגן, so יענע נאכט האט יהושע אנשטאט בעצם אזוי, ווי איז כלל ישראל יעצט? כלל ישראל יעצט איז אין גלגל, כלל ישראל איז בכלל נישט אין די געגנט, יהושע לעצטע מאל ווען כלל ישראל האט פארלוירן די מלחמה איז אויך געווען אין גלגל. דא, יהושע איז boots on the ground, יהושע איז דא ווארט, ער נעמט נישט קיין chances, און יעצט וויל ער דא קענען זיין אין די command, so וועגן דעם איז לעצטע מאל איז ער געווען ווייט אוועק און ס'איז געווען א חורבן נורא, איז יעצט איז בתוך עם, וועלכע עם? אין די מלחמה, נישט אין די עורב, די עורב האט ער געשיקט ביינאכט undercover, ער איז דא מיט די main force, ער איז יוצא ובא לפני העם, איז וועגן דעם שטייט וילך יהושע בלילה בתוך העם, דא איז ער צוזאמען מיט די פאלק מיט די עם במלחמה, און ער איז דא מיט זיי, ער נעמט command פון די מלחמה בפועל ממש, און און דא שלאפט ער היינט נאכט. Okay. וישכם יהושע בבוקר ויפקד את העם, ער נעמט יא ער נעמט זיין ער נעמט א census, ער נעמט you know ער נעמט א you know figuring out וואס דא גייט פאר, וועם מען האט, ווי ס'זעהט אויס די מצב, ויעלו הוא וזקני ישראל לפני העם, האי, איז ער געגאנגען לפני העם, יא ממש ווי יא גייט אין front פון די מלחמה, און ער גייט צו קעגן עי, וכל העם המלחמה אשר איתו, עלו ויגשו ויבואו נגד העיר, זענען געקומען נגד העיר, ויחנו מצפון לעי, so זיי זענען געקומען to the north פון עי, יא, so אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, עי עפנט זיך צו די north, so עי faced north, און זיי קומען אין front פון עי, so זיי face ן south בעצם, right? So עי עפנט זיך די וועג, עי עפנט זיך די וועג צו די north, ער קומט אויף א בארג דא אין front, so ער faced די entry פון עי, און דא דא א valley אינצווישן. זייט ווען קומען זקני ישראל למלחמה? די מלחמה גייט מיט, דאס איז די leaders, כ'ווייס נישט די זקנים מיינט אידן מיט ווייסע בערד, ס'מיינט די leadership. איז די מאל, ווייל כ'זעט זיך אויס לעצטע מאל איז געווען א גרויסע פראבלעם, לעצטע מאל איז געווען נישט קיין געשמאקע situation, און פיין, זענען די generals מסתם איז מען זאגן. Okay. והגיא בינו ביניו ובין העי. Okay, so דאס האבן מיר פריער געשמועסט, האט א געוויסע vantage point, ער איז נישט אין די גיא, right, ס'איז דא א גיא אינצווישן, ס'איז דא א valley אינצווישן, so ער האט א געוויסע vantage point, ער איז נישט אין א vulnerable spot, אבער ער איז פונקט קעגן איבער אזוי עי קען אים זען. עי קען אים זען, וואס ער טוט אויף מיט דעם אז יעדער איינער זעט אים, יעדער איינער ווייסט ער קומט, מען קומט צום צווייטן מאל, די עולם דארט by the way האט א געוואלדיגע מאראל די עולם אין עי, די עולם האט נישט מורא פון אים, און מסתם האט מען assessed אז זיין army איז נישט געפערליך מען קען deal ן מיט דעם, און מורא'דיג, און יעצט איז דא די valley אינצווישן. ויקח אבער, כחמשת אלפים איש, דאס איז אויף די צווייטע נאכט, דאס איז די נאכט פאר די מלחמה, איז איז מען קען לערנען צוויי וועגן, מיך איז גראדע אביסל געשמאקער צו לערנען אז ער האט געשיקט א שליחות צו די דרייסיג טויזנט מענטשן וואס זענען שוין דארט געווען אין די מערב, און האט אוועקגענומען פון זיי 5000 און האט זיי געברענגט נענטער. so וואלט מען זעהן אזוי, ויקח חמשת אלפים איש, וישם אותם עורף בין בית אל ובין העי מים לעיר. דאס זעהט אויס ער האט געלייגט נאך א מערב. so ער האט געמאכט צוויי. ער האט געהאט איינס אביסל ווייטער, איינס אביסל נענטער, לכאורה אז די קלענערע force זאל קענען communicate ן מיט די גרעסערע force, און זיי זאלן האלטן קאפ אויפן שטאט. ווייל בעצם דא דארף מען טון צוויי זאכן, מען דארף אריינגיין אין די שטאט, דאס איז וואס דו האסט פריער געזאגט, so מען דארף איין force, זאל א קלענערע force, יא מען דארף נישט קיין ריזיגע force פאר דעם, מען דארף איין force זאל קענען אריינגיין אין די שטאט, ransack ן די שטאט, און און פארברענען און טון און pillage ן און די אלע זאכן, און די עיקר force דארף קענען קומען פון דארף איז דא פאר די מלחמה, right? So די main force דארף מען פאר די מלחמה, נישט פאר די שטאט, די שטאט, די שטאט, לאמיר לאמיר געדענקען, די שטאט גייט זיין ליידיג at that point, so מען דארף נישט האבן קיין גרויסע force, so מען דארף האבן, so דאס איז וואס ער טוט יעצט, ער נעמט, ס'איז געשמאקער צו זאגן אז ער נעמט אראפ פון יענע דרייסיג טויזנט, ווייל צו זאגן אז ער שיקט פון זיין force נאך 5000 צו די מערב, איך ווייס נישט צו, מיר קענען נישט זאגן אזוי, so לאמיר זאגן ער נעמט אראפ, ער בייסט אראפ פינף פון די דרייסיג, ער בייסט אראפ זיי, אז זיי זאלן זיין אין טשארדזש פון חרוב מאכן די שטאט, און די אנדערע, און דאס וועט זיין די signal פאר סיי יענע חברה און סיי פאר פאר יעדעם איינעם זיך ארומצודרייען אויף איין. Okay. אל תרחיקו מן העיר והייתם כולכם נכונים, יעדער זאל זיין גרייט, ואני וכל העם אשר איתי, אה, ווי איך ליין I'm sorry. ויקח חמשת אלפים איש וישם אותם עורף בין בית אל ובין העי מים לעיר. פיין. וישימו העם את כל המחנה אשר מצפון לעיר. So, דאס איז אביסל א סיכום. So די סיכום איז יעצט אז מ'האט דא א מערב דא און א מערב דארט און די עם דא. So די פסוק מאכט א שטיקל א סיכום א bird's eye view ווי אלס זעט אויס. איז אזוי, די עם, די כל המחנה, די main מחנה פון יהושע וואס יהושע מיט די זקנים פירן אין front, זיי זענען מצפון לעיר, ואת עקבו מים לעיר, און די עורב איז איז וואס דאס איז בעצם די צווייטע force, דאס איז אויף די מערב פון די שטאט, און by the way דארט איז דא צוויי אזעלכע forces, צוטיילט אויף צוויי, פינף מיט אדער 25 אדער 30. וילך יהושע בלילה בתוך העמק, יעצט די נאכט שלאפט ער נישט, נעכטן נאכט איז יהושע געשלאפן, יעצט צוויי חילוקים איז דא, ערשטנס, נעכטן נאכט איז יהושע געשלאפן אין די קעמפ, יא, היינט נאכט, יהושע שלאפט נישט, יהושע survey ט. די עמק. So יהושע איז אין די valley, יעצט די גאנצע עולם איז נאך דארט, אבער יהושע יענע נאכט גייט נישט שלאפן, און יהושע, איך ווייס נישט ער paced back and forth, אבער וילך יהושע איז מסתם ער surveyed די גאנצע פלאץ, צו זען וואס וואס מען דארף דא טון, וויאזוי מען קען טון, ווי מען קען גיין, כל מיני זאכן וואס איז וויכטיג אויסצווויזן, especially אז ער גייט זיך באמת expose ן, און ער גייט זיך לייגן אין א vulnerable situation, און ער נעמט דא אחריות פון גאנץ כלל ישראל, איז ממילא איז יענע גאנצע נאכט איז יהושע אין די עמק, און ער נעמט קאנטראל פון די גאנצע זאך. Okay. מסתם יהושע אליין אן קיין מענטשן. אזוי ווי בעצם אזוי ווי יריחו איז ער געגאנגען פאר דעם, יא אליין, פיין. ויהי כראות מלך העי, איז מלך העי זעהט וואס דא גייט פאר, וימהרו, און נישט נאר מלך העי, מלך העי מיט די מענטשן דארט, איז וימהרו וישכימו ויצאו אנשי העיר לקראת ישראל למלחמה, הוא וכל עמו, למועד לפני הערבה. So, למועד לפני הערבה איז בעצם דאס איז שוין די direction פון פון דא, פון די פון די פון בקעת הירדן, די ערבה דא אין די מדבר גייט מען רעדן פון בקעת הירדן ווייל דאס איז בעצם מדבר יהודה, יא ס'איז בעצם א המשך פון מדבר יהודה, יא ווייל די גאנצע valley דא, so דאס רעדט מען פון דא, ווען מ'רעדט פון די מדבר רעדט מען נישט פון דא פארשטייט זיך, right? מ'רעדט פון דא. איז. מלך עי איז ארויסגעקומען, והוא לא ידע כי אורב לו מאחרי העיר. וינוגו יהושע וכל ישראל לפניהם. So יהושע און אלע אידן, זיי האבן retreated, זיי האבן כאילו, זיי האבן, ס'איז כמעט אזוי ווי וינגפו, עס איז נישט נאר וינגפו, ס'איז ווייל, ווייל ס'איז, ווייל ס'איז נישט עכט נגפו, ס'איז וינוגו מיינט כאילו, כאילו זיי זענען א נגע מלשון, יא, אז זיי, אז זיי זענען שוואך, so זיי האבן זיך געמאכט שוואך, וינוגו יהושע וכל ישראל לפניהם וינוסו דרך המדבר, זיי זענען געלאפן דרך המדבר, ויזעקו כל העם אשר בעי, אדער בעיר, כתיב קרי ביידע שטימען דא זייער גוט, וכל העם אשר בעי, לרדוף אחריהם, וירדפו אחרי יהושע ונתקו מן העיר. עס איז געלונגען, די גאנצע עולם איז ארויסגעלאפן, זענען ארויסגעלאפן צו די, זענען ארויסגעלאפן פון די שטאט, ווייל זיי זעען אז יהושע איז אין די עמק, יהושע איז אין א מורא'דיגע vulnerable spot, און ממילא די גאנצע עולם לויפט ארויס, וואס טוט יהושע? ער לויפט צוריק דרך המדבר, ער גייט בעצם צוריק צו זיין vantage point, יעצט למעשה מען לויפט, אויב anyone לויפט, תחילת ניסה נפילה, תחילת נפילה ניסה, איז ממילא איז יעצט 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 דארף יעדער קומען, יעדער קומט, און אויב מען קומט ביי אזוי קומט שוין די גאנצע עם, לאו דווקא נאר די נאר די נאר די soldiers, די פרויען מיט די קינדער מיט יעדער קומט, ווייל ס'איז ערשטנס איז דא א scene צו זען, א מלחמה איז א אינטערעסאנטע זאך צו זען, און אויך יעדער איינער קען נעמען א טייל אין דעם, ווייל ס'גייט דא שטארבן אסאך מענטשן, ס'איז דא זאכן צו נעמען, ס'איז דא געלט צו גנב'נען, געווער, ס'איז דא כל מיני זאכן וואס מ'קען נעמען, so די גאנצע עולם קומט, נישט נאר די אנשי מלחמה, די גאנצע שטאט ליידיגט זיך אויס. ולא נשאר איש בעי. יעצט פארשטייט זיך, ס'מיינט נישט נישט געבליבן קיין איין מענטש, אבער ס'מיינט אז אנשי המלחמה זענען זיכער נישט געבליבן, און קען זיין בכלל adults איז נישט געבליבן צופיל, איז ולא נשאר איש בעי ובית אל אשר לא יצאו. So דא געפינסטו אויס אז בית אל האט אויך גע join ט. So די מענטשן פון בית אל פון די זענען ארויסגעקומען, again, די עורב איז נאך באהאלטן דא, ביידע עורבים זענען נאך באהאלטן דא, און זיי זענען ביידע מורא'דיג נאנט צו עי, ווייל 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 עי איז north west, און זיי זענען אין די west, so ס'מוז זיין אז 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 זיי זענען געווען אין א פלאץ ווי מענטשן פון בית אל האבן זיי נישט געזען, ווייל אויב יא וואלט די גאנצע שטיק נישט געלונגען, איז ולא נשאר איש בעי ובית אל אשר לא יצאו אחרי ישראל, ויעזבו את העיר פתוחה וירדפו אחרי ישראל. און עי איז געבליבן אפן פאר ישראל. ויאמר ה' אל יהושע, נטהו בכידון אשר בידך אל העי. So נעם די כידון, ס'איז א ריזיגע ריזיגע שפיז בעצם, נעם די גרויסע כידון און האלט עס קעגן איי, האלט עס קעגן די שטאט, און דאס בעצם טוט אויף צוויי זאכן, ס'האט א double function, ס'האט א גשמיות'דיגע function און ס'האט א רוחניות'דיגע function, בעצם ממש פונקטליך אזוי ווי משה רבינו איז מתיר, יא, וואס איז משה רבינו איז מתיר געווען אין די מלחמה, דאס איז ווייטער אזוי ווי ספר יהושע וויל דיך זאלסט אייביג האלטן אין קאפ משה רבינו, יהושע איז בעצם משה two point o, דאס איז נאך א scene וואס איז ממש ארויסגענומען פון משה רבינו'ס יו נאו, פון די אלבום פון משה רבינו, דאס איז נאך ממש די גאנצע זאך. אז משה רבינו שטייט ביי מלחמת עמלק, און יהושע by the way, יהושע פירט א מלחמה אונטער דעם, און יהושע און די עם האלטן איין צוריקקוקן און זען משה רבינו'ס הענט, און מיט משה רבינו'ס הענט וואס האלט די מטה, יא משה רבינו האלט א מטה אין די הענט, און ער האלט ביידע הענט ארויף, יא. און ווי לאנג ער האלט די הענט, איז כלל ישראל מנצח. און וואס טוט אויף די האלטן די הענט? די האלטן די הענט טוט אויף, ערשטנס א הימעלישע ענין, ווי ידו ואמונה עד בוא השמש, ס'טוט אויף א הימלישע ענין אז די מטה אלהים בעצם פירט די מלחמה, אבער ס'טוט אויף א ענין מצד די לוחמים אויך, אז די לוחמים האבן מאראל, די לוחמים האבן קוראזש, זיי זעען משה רבינו האלט די זאך, און דאס דאס האט א בפועל'דיגע עפעקט, דא אויך איז די כידון. האט די צוויי משמעות'ן, ערשטנס האלט ער די כידון קעגן איי, דאס איז די signal, ס'שטייט נישט פריער אין די פסוק, אבער ס'איז פשוט אין די פסוק מ'וועט יעצט זען אז דאס איז די signal, so די signal וואס ער האט אפגעשמועסט איז ווען ער גייט מאכן מיט די כידון זאל די ערשטע עורב גיין פארברענען די צווייטע און שטייט יא דאס איז זיין די signal, so ער ווייזט מיט די כידון און דאס און נאכדעם מ'וועט זען באלד אין די פסוקים ער לאזט נישט אפ די כידון, ס'איז נישט פשט ס'איז נאר א signal און ווייטער געגאנגען, ווען יא וואלט ער אראפגעלייגט די כידון גלייך, אבער ס'שטייט ער האט נישט אראפגעלייגט זיין האנט א גאנצן טאג. so יהושע שטייט אין די כידון directed קעגן די איי, און דאס פארשטייט יעדער איינער בעצם אז דאס איז די כח פון די שר צבא השם וואס בעצם איז תומך ידיו אין די ענין, און אזוי ווערט די מלחמה געפירט. יעצט די מלחמה איז סאך א גרעסערע קונץ, יא? הנוגע לענינינו, ס'איז אסאך מאל א גרעסערע קונץ צו צו זעהן די יד השם, ווען ווען ס'דא אמאל אין יריחו איז נישטא קיין כוחי ועוצם ידי, right? ווייל ס'איז פשוט, ס'איז נישטא קיין צד אפילו. דא, דא קען מען זאגן כוחי ועוצם ידי. איז דא האלט יהושע די כידון און ער לאזט עס נישט אפ. די אייבערשטער, די שר צבא השם פירט די מלחמה אפילו ווען בדרך הטבע טאקע האבן זיי געוואנען, מ'האט זיי גענומען, מ'האט זיי אויסגעפאפט, און אלץ איז געלונגען, ביסט גערעכט. אבער דו דארפסט וויסן אז די גאנצע זאך איז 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 ווערט געפירט דורך די אייבערשטער. ויאמר השם יהושע נטה בכידון אשר בידך אל העי, כי בידך אתננה. ויט יהושע בכידון אשר בידו אל העיר. און יהושע האט האט געוויזן, האט בעצם האט directed זיין כידון צו די צו איי. ויפנו אנשי העי, I'm sorry, והעורב קם מהרה ממקומו, זיי האבן געזען די signal, איז that's it. זיי זענען ארויסגעקומען, דאס איז די ערשטע עורב, וירוצו, און זיי זענען געלאפן כנטות ידו, ויבואו העיר וילכדוה, זיי האבן איינגענומען די גאנצע שטאט, וימהרו ויצתו באש, זיי האבן אונטערגעצינדן די שטאט בפייער, וימנו אנשי העי אחריהם, זיי קוקן צוריק, ויראו והנה עלה עשן העיר השמימה. און that's it, דאס האבן זיי געדארפט זען, ולא היו בהם ידיים לנוס הנה והנה, און זיי האבן שוין נישט געהאט קיין כח, זיי האבן, די גאנצע, די גאנצע לופט איז ארויס פון די רעדער, און זיי זענען געווארן paralyzed, דאס איז ממש paralysis, דאס איז די scene וואס וואס די נביא איז מצייר דא, זיי דרייען זיך ארום, זיי קענען נישט קיין ערגעץ גיין, ווי זאלן זיי גיין? זיי האבן פארשטאנען יעצט וואס איז געשען, ס'נעמט נישט לאנג צו פארשטיין וואס אזא וואס געשעט, און זיי האבן און that's it, והעם הנס המדבר נהפך אל הרודף, און יהושע'ס עם, די עם וואס יהושע האט געפירט, האבן זיך ארומגעדרייט, so יא ער האט, וואס איז דא געווען, יהושע לויפט east, יהושע לויפט east, so יהושע לויפט east, און איז אזוי, אין די west, all the way אין די שטאט, די שטאט איז all the way אין די west, so דארט איז דא די force, so די שטאט ברענט. זיי זענען sandwiched, די אנשי העי, יעצט דרייען זיי זיך ארום, יעצט יעדער דרייט זיך ארום צו די גיא אינדערמיטן, אדער אפילו קען זיין זיי זענען שוין ווייטער פון די גיא, און און אנשי העי זענען sandwiched אינצווישן, און yep, וישובו כל ישראל ראו כי לכד העורב את העיר, וכי עלה עשן העיר, וישובו ויכו את אנשי העי, זיי האבן געהארגעט אנשי העי, ואלה יצאו מן העיר לקראתם, און די מענטשן די וואס האבן פארברענט די איי און די אנדערע מענטשן וואס זענען דארט געווען זענען אויך ארויס, ויהיו לישראל בתווך, און זיי זענען געווען אינצווישן, אלה מזה ואלה מזה. זיי זענען געווען אינצווישן די אידן, ווייל ס'איז געווען די אידן, יהושע מיט זיין army זענען געווען פון די east, די עורב איז געווען פון די west, ויכו אותם עד בלתי איש לא שרד ופדו, ס'איז נישט געבליבן גארנישט, קיין איינער נישט איבערגעבליבן, זיי האבן אויסגע'שחט'ן גאנץ עי ואת מלך העי תפסו חי, זיי האבן געכאפט לעבעדיג עי דעם מלך, ויקריבו את אל יהושע מ'האט אים געברענגט צו יהושע, ויהי ככלות ישראל להרוג את יושבי העי בשדה, במדבר, אשר רודפים בו. אשר רודפים בו גייט ארויף אויף וועם? מסתם אשר רודפים בו מיינט וואס זיי וואס מ'האט זיי רודף געווען. right? די פלאץ ווי זיי זענען געווען א רודף פון ווי זיי זענען געווען נרדף. די פלאץ ווי מ'האט זיי גערודפ'ט. יא איך מיין דאס איז וואס ס'טייטש. ביז נישט צו לאנג צוריק, ויפלו כולם לפי חרב עד תהום, וישובו כל ישראל אל העי, ויכו אותם לפי חרב, און דער וואס איז איבערגעבליבן אין עי, דו זעסט אז ס'איז יא איבערגעבליבן מענטשן אין עי וועגן דעם האב איך פריער נישט געזאגט אז כל איש די ווייבער מיט די קינדער whoever ס'איז געבליבן אין עי, יעדעם איז אויסגעשאכטן געווארן לפי חרב. ויהי, כל הנופלים ביום ההוא מאיש ועד אשה שנים עשר אלף, 12,000 מענטשן כל אנשי העי. ויהושע לא השיב ידו אשר נטה בכידון, עד אשר החרים את כל יושבי העי. יהושע האט נישט אפגעלאזט די כידון, יהושע האט געהאלטן די כידון ביז די גאנצע טאג, אזוי ווי משה רבינו, ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש, איז יהושע האלט די כידון ביז מ'האט געהארגעט אלע 12,000 מענטשן, אויסגעשאכטן די גאנצע population, די ווייבער מיט די קינדער מיט די מענער, יעדעם איינעם, אוי לא תחיה כל נשמה, מ'האט אויסגעשאכטן די גאנצע שטאט, מ'האט פארברענט די שטאט, און רק הבהמה ושלל העיר בזו להם לישראל, כדבר השם אשר ציוה את יהושע. וישרף יהושע את העי ואת מטה לעולם שממה עד היום הזה. פיין, יעצט אז מ'האט care גענומען פון די גאנצע עולם, יהושע קען אראפ לייגן זיין הענט, און ואת מלך העי תלה על העץ עד עת הערב. און די מלך העי האט ער געהאנגען. וכבוא השמש, ציוה יהושע ויורידו את נבלתם מן העץ. וישליכו, פארוואס? יא, ווייל די ישראל נבלתו על העץ. מ'זאל נישט מטמא זיין ארץ ישראל. מ'איז נישט מטמא ארץ ישראל מיט נבילות. וועגן דעם אז ווען מ'הענגט א מענטש לאזט מען אים נישט הענגען ביינאכט. איז וועגן דעם איז דער מלך האי האט געהאנגען, מ'וויל נישט מטמא זיין ארץ ישראל, איז מ'האט אים געהאנגען, יעדער זאל זען, די גוים זאלן באקומען reports, אין בית אל זאל מען הערן צו זאגן אז אז מלך עי האט געהאנגען, יעדער האט געזען, בוא השמש קען מען אראפנעמען, און וישליכו אותו על פתח שער. ניין, בית אל איז געבליבן, ניין בית אל זעט מען קלאר אין נביא אז בית אל האט שנעל געכאפט די memo זיי זענען צוריק געלאפן, בית אל איז געבליבן safe, בית אל האט מען נישט איינגענומען ביז ביז ספר שופטים איז אבער די מלך בית אל לכאורה געפאלן דא, דאס שטייט נישט דא אין די פסוק, ווייטער אזוי ווי די details וואס זענען מפורש אין אנדערע פלעצער, מען גייט טרעפן אין נביא שפעטער אז איינער פון די קעניגן וואס יהושע געהארגעט איז מלך בית אל, און די שטאט בית אל איז completely intact, so וויאזוי פאלט א מלך אן זיין שטאט? so מ'מוז זאגן אז דא, אין די מלחמה, ווען ס'שטייט קלאר אז בית אל האט גע join ט די מלחמה, אפילו בית אל איז געבליבן safe, ווייל זיי, זיי, לאמיר זאגן זיי האבן צוגעמאכט די טיר, אבער זייער קעניג איז געווען א ally פון די מלך העי און ער איז געשטארבן דא אין די מלחמה, און על כל פנים וישליכו אותו על פתח שער העיר והקימו עליו גל אבנים גדול עד היום הזה. פיין. איז דא זעען מיר, איז דאס איז די ערשטע שטאט וואס כלל ישראל האט אזוי איבערגענומען ווי ס'ברויך צו זיין, און דאס by the way אויך חרוב, נישט פשט אז מ'האט געשטעלט דא א אידישע שטאט, ס'איז א תל עולם, ס'איז גארנישט געווארן דערפון, אבער די מלחמה איז עכ"פ האט מען שוין געזען צוויי שטעט וואס מ'האט איבערגענומען אויף זייער זייער אנדערע און כמעט פארקערטע אופנים, איינס איז געווען יריחו איז געווען די קודש לה' בעצם, יריחו איז א חרם ס'איז קודש לה', און וועגן דעם איז נישט געווען קיין human involvement, דאס איז די טיר דאס איז די ראשית, און וועגן דעם איז די מלחמה האט געפירט די ארון, גארנישט קיין human input בכלל, און און וועגן דעם די שלל האט מען נישט געהאט, ס'איז אלץ געווען מקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש היא, דאס איז יריחו. איי אבער איי געגאנגען אינמיטן איז געווען א flop, און דער flop by the way געווען, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט איז געווען זייער א וויכטיגע message וואס כלל ישראל האט געדארפט וויסן, אז השגחת השם איז נישט עפעס וואס דו קענסט נעמען for granted, פארקערט, דו דארפסט וויסן אז עס איז לפי מעשיו, און וועגן דעם ווען דו גייסט פירן, אזוי ווען דער אייבערשטער פירט א מלחמה, האט עס גארנישט מיט דיך, השם ילחם לכם ואתם תחרישון, אבער ווען דו פירסט א מלחמה דארפסטו האבן די אייבערשטער, ווען דו גייסט פירן די מלחמה אזוי ווי איי, ווען דאס איז בעצם א מלחמה וואס דו פירסט, און דו גייסט איבערנעמען ארץ ישראל דארפסטו וויסן אז דו דארפסט behave ן, און וועגן דעם איי טאקע האט אנהייב נישט געטויגט, אבער נאכדעם וואס מען האט תשובה געטון, איז דאס איז אויך א וויכטיגע lesson, מען טוט תשובה די אייבערשטער'ס השגחה איז צוריק געקומען, און זיי האבן געוואנען די מלחמה, און אפילו דא בעצם איז געווען אויף א מורא'דיגע טבעיות'דיגע אופן, און דווקא א tactical אופן, אבער למעשה איז אוודאי די מלחמה געפירט געווארן אויף א הימלישן ענין, אזוי ווי אזוי ווי מ'זעט יהושע, יהושע האלט זיין כידון, און דעם ווייטער איז ממש איז ווייטער אין די דמות פון משה רבינו, ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע נקודה די נקודה, די parallels צווישן יהושע מיט משה. יא, יש לעיין, פארוואס טאקע דא, לאמיר זאגן ער האט נישט קיין פראבלעם, ידי משה כבדים, פארוואס האט יהושע נישט די פראבלעם? ניין, משה רבינו האט געהאלטן זיין מטה, משה רבינו האט געהאלטן זיין מטה אין ביידע הענט, יא, ער האט געדארפט האלטן ביידע, ווייל ס'שטייט אז אז אהרן האט געהאלטן איין האנט און חור האט געהאלטן וידו, אין די פסוק שטייט ביידע הענט האט משה רבינו געהאלטן. דא, דעם איז א כידון איז א גרויסע זאך, so מ'מוז נישט האלטן אזוי, אפילו אויב מ'האלט עס אזוי, כדי הענט position דארף נישט אזוי וויי טון, עס איז כ'ווייס נישט, יש לעיין. anyway, אבער מיט דעם איז עס זיכער די דמות פון יהושע שטיין מיט די כידון איז א מורא'דיגע דמות און די מלחמה מורא'דיג הייליג. פיין. ניין, יהושע איז גאנץ אלט. איך האב עס נישט געסטאפט.